Sixth Schedule kapathurdet, Sixth Schedule kapathurdet pu aning kehang. Assam government atum aning kehang ke non pen kali. 1951 aningkan pen masi lake Sixth Schedule ke kapathurji pu lake nangklem lo lake. Laso ajoine si 19 October, dei, nangning si bilo, rat atum, rat atum. 19 October 1952 aningkan. Khasi Hills aso Assam si dolang, non ke Meghalaya lo, Khasi Hills along kedo, Khasi National Dorbar, KND pu, Khasi National Dorbar atum, alanglitum la India Central Government a representative atum kevang, Shillong kevang ahut, latum lo pachelo. Latum lo kapachelo ahut, latum kejongdun kapachinidun ke lahelo. Netum inglong aso atum ke netum Assam along kedodun ke netum kejapang delo. Assam along kedodun pen netum aphan cheplang, netum aphan cheplang lagi delo. Sixth Schedule tame, aron ate netum aphan nangpaklem longle. Laso apotsi netum, chuman atum, Khasi National Dorbar atum pen atum Central Government aphan kachiningri dun alo. Ilitum inglong aso atum aphan, netum aphan nanglangdun pame nangji. Lapen ke labangso Sixth Schedule nangpaphurdet nangji pu lake 19 October 1952 aningkan lahelo kechengsi Khasi National Dorbar atum pen memorandum kepidun cheng Central Government aphan. Lapen vangbom, vangbom, vangbomsi aphi 1958 along an pen abangke, anke Khasi, Garo, Jaintia atum pen chingrum, Mizo atum chingrumsi, latum Assam along kedodun ke chokchelo. Lasi netum Eastern Hill State, dei, Eastern Hill State pu. Himalaya State kami ke non si Meghalaya pu ke, halaso ke Eastern Hill State. Itum Eastern Hill State chehang lapu. Laso Eastern Hill State kechehang along ke, ladak ke Khasi Hills, Garo Hills, Jaintia Hills, Mikir Hills, North Cachar Hills, lapen ke Mizo Hills atum lo, Lushai Hills, laso ke Mizoram lo, Lushai Hills. Latumsi kechengsi ke latum lo, hemprek nangji pu kehang atum lo. Ilitum bimose hemprek nangji pu jana ko, pulo tangte, ilitum non Assam along kedodun ko kai atum ke, Assamese atum pen ke atum ke chinilai le. Keklem kedam kamatha kecho kejun, itum apindeng sumpot, itum ajutang, itum alam aki, itum anim rokong, itum ajubat, kadokave alam aki anta itum ke pherjang sai le. Pini arni Assam along domesen, Assam along dodun vek nangji pu kaningje atum ke latum ke, keche avi ka, keche avi kecho atum sai dolo latum. Itum ke, non an sitame itum ke, hemprek abang ke itum compromise le. Itum ke Assam chekan vek nangji. Hemprek long vek nangji. Long vek nangji. Keche atum ke itum dorap peji. Aphuru ya sawan nangji dorap peji pu itum keche long le. Non BJP ko kamatha, sura sura tha. Dei, akeche atum pen. Dei, aki ini kaki long long tum dorap pen ang ke itum keche long le. Aphuru ya sawan pa long na ke long le. Pini ilitum si 1960 aningkan ilitum hemprek ke 100 percent le. Howraghat constituency along sosok ke pini ke. Ladak ke itum inglong aso pensi itum MAC EM ta nangman raje pulo. Seta pini arni ke dak Howraghat constituency lo. Itum Karbi Dimasa, Garo atum chelo inglong aso tribal atum one population lo itum chini ma. 6,000, suri drop hai. Non tribal Bengali atum lo se 16,000, 17,000 population do. La chematha nai ro atum. Non ningkan akedar ali, non ningkan kep aphi pulo tangte, Howraghat constituency ason son ke Sixth Schedule ahavar pen nangplak dagi lake. Ako non chengel ke bang Howraghat district ke hangbom lake. Nek pran nai lake itum inglong aso atum. Phir na phir itum chesong nai. Lasi, non ladak chot kali, abemar ke Howraghat chot kali, non Kopulia constituency ason son, West Karbi Anglong, Phuloni ason son. Lapen ke hap Bokajan adia homosti ason son. Ilitum aja ko kachilo ibu kala ke itum ke mang ini teh mang ini lake. Ilitum APHLC aja ko mang ini tik lake, lake Sixth Schedule district, kumang phi inglong aso atum si ladak, MAC nanglong kali, EM nanglong kali, ini. Seta, Howraghat ason son, don atum. Howraghat ason son. Laso si Howraghat homosti aphan, Kopulia constituency aphan, Bokajan constituency aphan itum pajokji pulo tangte, ekmatro tovar ke APHLC aphan nangpahai non. APHLC jongsi hailo pulo tangte ladak pu aphan inglong aso atum si MAC EM lapen ke, kadokave ta itum long ya pu. Neli kopi apotsi la kaningjelo. Laso alam kaningje aphi lahelo, 2017 aningkan. Ilitum Guwahati High Court along case pilo, a case alo lahelo. Ilitum High Court along case pi aphi lahelo, Karbi Anglong along non-tribal atum, keche kebi atum, kengsang atum, parong atum, vote dam jor longle nai. Election dam thur longle nai. Lahelo alo ta. Jongsi itum kachesong chokche, koson High Court ilitum halaso a case reject dei pulo. Seta, Case number PIL 9/2017 aningkan Guwahati High Court pen itum case itum haidetlo. Non kacharibom, harus ke Congress a-government, Congress lapen ke non BJP atum, la keche kebe kengsang atum aphan voter list pen amen kangthanji pu klem ahedet. BJP atum klem ahedet. Tuliram Ronghang atum klem ahedet. Kopi apot? Latum jongsi keche kebe aso aphan si amen ingthanlo. Vote dam pajong longledet. Longle patta cancel lo. Beha bepar keklem la driving license ingthanlo pulo tangte BJP, Congress, National Party atum ke akai isi sitame dak ke election kahailo. Lasi nelitum ta ahoi ta isi kachesong, kachethong, kachethong kachechok ta kali. Lapen ke Karbi Anglong, lapen ke Dima Hasao, NC Hills ke, it is written clearly. Tok daklo, paragraph 20 ladak Sixth Schedule along bi ingkoi along tok daklo, Karbi Anglong lapen Dima Hasao. ইয়াতে clearly লিখা আছে, Sixth Schedule of the Constitution of India, paragraph 20 লিখা আছে, Karbi Anglong আৰু Dima Hasao is a tribal area. This is the proof. If anyone want to see, then you can take this book. If any media person want to know about this, then you can come forward. You are welcome. It is written here clearly in paragraph 20 that Karbi Anglong and Dima Hasao are tribal area. Lasi ladak ke, ladak ke proshno nangthe. Why the non-tribals, they are not allowed to vote? This is not a question. ইয়াতে প্ৰশ্ন নুঠে। আমি ইণ্ডিয়ান হয় নেকি? আমি ভোট দিয়া অধিকাৰ নাই নেকি? There are so many non-tribals that they have asked this question. They asked this question. The answer is here. It is here written clearly in paragraph 20 that this is a tribal area. It is a tribal area means যোনে ভোট দিব, যোনে MAC election উঠিব, যোনে মাটি কিনিব, majok le longle nami election thuri bujale, lake tribal atum si thurong choji, longle la tribal atum si nanong choji. Only the tribals have the right. Lasi la BJP lapen Congress atum, la election la campaign ahut, public rally ahut, thangbak de la kangni thabra kangni thurlo, rat atum pamang thabra ke, itor melo. Rat atum lunelo nonke. 1960, 1970 rason atha. Rat atum lunji meme ke. Non kedobom a-BJP atum Tuliram Ronghang atum nangman nangmun dai manri. Athe nonke itum constitution plot tang saide. Lapen ke mobile aphrang ke plot tang saide. Non atum, itum ke thana lam chok ma chok chima. Non mobile aphrang itum saide. Nangtum langnon, paragraph 20 along bisi ketoklo. Karbi Anglong a tribal area pu ketok alima. Kalang ni. Tribal area pulo tangte dak ke vote kejok ta tribal atum si vote jok chokpo. Election thuri na tribal si vote chokpo. Longle nami ta tribal atum si nanong chokpo. Longle patta ta tribal atum si long chokpo. Beha bepar le klem ta, dak paragraph 9, paragraph 14 lo 10 pulo tangte lake inglong aso atum si long chok nangji. Lake longle nami ta tribal atum si lang nangji. Laso aron ke Meghalaya along ingkang. Non Shillong along nanglitum dam pulo tangte, nanglitum Shillong dam dai chiniji, nanglitum nang ebong mele nangji punon. Chocolate le mele nangji punon. Biscuit hem ehom mele nangji pusita. Ilitum inglong aso, chomang adukan aso dam nang choji. Hadak akaprek kechi atum dukan di longle. Kopi apotlo lake, athe ladak Sixth Schedule along aso tok taklo. Driving license ta, inglong aso nang choji. Lasi, BJP lapen Congress atum, inglong aso nang pamanghu la. La non arong arong dam kethan ta balang nang pamilo. Lapen itum APHLC atum ke, aron alam si thanbom ni. Jongsi ahimmat do pulo tangte, alangtum si adom do pulo tangte, come forward. Come forward. Let's have a constructive debate. Destructive debate abang kali. Aron ateng itum lam chetana. Kachehong chingche kali. If you are ready, lasi don atum non ilitum rally nangji apor nanglelo pusi mo apor rupa itum ako chethan manduna. Kejutsi alam neli thani ke lalo, nelitum APHLC pen ke, pak keche ke nelitum ke keche kebe kengsang aso vote ke nangne. Ya, ako nelitum campaign campaign nangne. Ako mo itum APHLC hai da pulo tangte. Konane keche aso aphan sakori biji do, konane longle patta do, ingthan labi ake. We give priority only to the tribes people, only to the hill tribe. Lasi non itum rally nangji apor nanglelo, lasi non lagi pada kisi nai, non neli, lang than si milak therak ko, kardom.